Mae yn basically edrych fel Jack Chan ydi. Ydi. No one gives a damn about you. Okay. Ni'n fyw! Croeso i stream fyw o gemau amladd retro ar y Super Nintendo. Felly, ni'n mynd i dechrau gyda Mortal Kombat, a wedyn symud draw i Street Fighter. Actually, nawn ni fynd trwy cwpl o Mortal Kombat, achos mae yna mwy na... Ie, amrywiaeth o gymeriadau. Ie. Dyma'r un greiddiol. So, yn dechrau yn erbyn James. Mae fe'n Liu Kang, a fi'n Scorpion. Oh, man. Yn dechrau yn... Ie, a cofiwch i adael sylwadau yn y chat. Ie. A dwedwch ni am y lefel y sain a stuff. Ie, ni angen arbod. Ydyn. Oh, yeah! Bydd hwnna'n agos. Alright, then mine. Okay. Ti eisiau pasio fe i... Fi ni rhoi... Owain? Ia. Pwy fi'n... Pwy di dda? Yna ffilm y bottom off that. Raider nhw hwnna. Ie. Johnny Cage, Liu Kang, Scorpion. Beth yw'r un? Sub-Zero. Fe Sonia? Sonia. Wow. Sonia. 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 Hello. Sonia. Sonia. 2 wins in a row. Boo. O, edrych ar Goro yn y cefn de. Gyda'i... Head laugh. Waw. Mae Goron ripped. Ydi. No. Gyda'i loincloth. Na, mae'r film. ffilm yn wych. Ydi. A mae Johnny Cage yn neud y splits a bwrw fe yn y loincloth. Jack's yn y ffilm, yna. Mae'n cwmpo lawr y mynydd. Dwi'n credu mae yna un lefel ar Mortal Kombat lle mae yna spikes ar y gwaelod. So os chi'n bwrw fe a mae'n dweud finish him, ti'n neud yr uppercut na, mae fe'n cwmpo lawr ar y spikes. A lot o fuss am hwnna. Ie, o ie. Pwy wnaeth ennill? O hyn ymlaen, nawn ni just chwarae y person i cario ymlaen. So person sy'n ennill yn cario ymlaen. So dim ond un person. Ni'n erbyn yr hen feistr, yr hen row. Game Boys, efo USB thing. Excellent. O, dyma'r lefel lle mae'r spikes ar gwaelod. Oedd cymryd... Fel na, ti'n neud hwnna, ond pan mae'n dweud finish him. A wedyn. Mae'n crap yn y pen, just like... Ti'n gwybod yn y ffilm, mae fe fwy fel parrot. Ti'n cofio, Thomas? Ydw. Ie, a mae'n mynd mewn iddo fe, ynddo fe? O, oedd yna'n... Come on. O, fi angen bwrw ti, just so mae tipyn bach ar ôl. Tipyn bach ar ôl, ie. Ok, ar y diwedd. Ni ddim eisiau flawless. Na. Ti ddim? Ie. Flawless. Flawless, absolutely. Oh, mae Slayer John wedi dweud helo. Hey, shwmae Slayer John, so mae pethau'n cefn coed y cymer. O ie, ti'n gofio hwnna? Aiden. Is that Aiden? Raiden or Raiden, right? Raiden. Mae'n just yn... na! Ydy yn gwneud pobl yn grac, bod fi jyst yn gwneud yr un move dros o'r dros. Ia! Guys, a barod? Whoa! Mae'r gwaith. Ble mae'r gwaith? It's just what you've meddwl bod y falle ar yr ail un.
O, hwn yn good. Ti angen... O ie, ie, fi'n cofio ni. Sut o'n ni'n gallu neud e pan o'n ni'n Ie. fel saith? Ie. Ond nawr, y sgil ddim yna. Fi'n cofio ni, yn erbyn brawd o. A ti? Okay, na i mynd am un arall. A ti'n gwybod y trick nhw? O. Na. Fi yn. Mae'n grained, ond na i dweud i ti ar ôl fi. Sorry, sorry, fi'n rhi cystadleuol, sorry. Ddim yn really right. So na i just dweud, yeah. Ys dweud John dweud sicrwy ti yn ar diolch. Yeah, Yn good. iawn. Ydyn. Yn barod am Fight Fest. Ie, be Barod i ymlaen. ti'n neud heno, Slayer John? Hiya! Oh my god, Power Rangers. Ydy, edrych ar dyn o'r cefn yn gwylio ni. Mynd i ffwrdd. Maiden, win. O ie. O, it's gan clapio! Mae'n clapio fel seal. Morlo. Morlo. Morlo, Morlo. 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 Beth? Beth ydyn ni? O, mynd i ffwrdd. O'n i arfer gwybod y special moves i gyd. Ond, ie, nawr mae jyst lawr i'r button mash. Ie. O'n i'n cofio fel gweithio nhw mas when sgwennu nhw lawr. O, ie. Cofio llyfrau yna? Ie. Ni'n da? Ni'n swnio fel pensiynwyr. Ie, ie. Ni'n teimlo fel pensiynwyr. Rwy'n hyn, mae pawb ar Fortnite y pethau, fi jyst fel na. Hyn diolch. O, i fi fel... Falle fe ffefryn oedd Tekken cynta. O, ie. Ie, Ie, ie. ie. O, ti'n colli allan. Ond yn nghanol y 90, oherwydd i fi. Diolch. O'n i'n mwynhau... Back B. Ie. Ie. Back B. Beth? Dim ond un ddo, fi ond yn gwybod un Scorpio, fi ddim yn gwybod un arall. O'n i arfer cadw'r llyfryn. Ydy fel masio pethau gwahanol yn ei... Fi gallu, ond Fas i'n gweud, mae'n well bod i gael bach o strategaeth a tactig. Hwnnw, Right, unwaith ni wedi chwarae gyda pob cymeriad a ni bach wedi diflasu gyda hwn, ni wedi symud i'r ail Mortal Kombat. Ie. Achos ni'n kind of yn gwybod y vibe o hwn. Oh, yes! O, roedd hwn yn agos. Okay, no. Na fi, mae'n gystadleuol nawr. Oh, ti'n fel. Sorry. Sorry. Oh, that aren't gwael. Oh. Oh my god, something else. So'n ddim yn y script o wain. Come on, come on! O, sick. Punch Classic. Da iawn, owain. Sa'n gwybod unrhyw like, moves i gwneud y finishes? Fucking no, lose. Just... Fine. Is that who I am or how I am? Roedd hwn yn how are you? What are you doing tonight? Cheers, how are you? Yeah. Dyna ni. Sut wyt ti? How are you? Da iawn. Sonia, Ah, Sonia. A ni wedi chwarae gyda pob cymeriad to. Ydy rhywun wedi bod yn chat? Sub-Zero. Yeah. Mae fe'n neud fel... O ie, O, ie. ti wedi. O, Johnny Cage. Mae Scorpio yn di. Ydi. Pwy di eisiau? Johnny Cage. Johnny Cage. Dwi'n gwisgo sŵn. Owned in Cymraeg. Beth yw e? Owned. Owned? Be fel... Perchen. Gafod i dy berchen. Na, dwi'n quite cyfeithu. Ddim cweith na. Ti jyst neud synnau oed fel... Just soon. Sŵn. Oh my god. Grunt. Ie. Come on, Sonia. Girl power. Ti di gweld... O, beth yw'r ffilm na? Eagle vs Shark. O ie. O, ie, Flight of the Conchords. Ie, ond ti di Fi'n gweld... mynd i weld. Ydw, ie. Ti'n cofio, mae yna scene lle mae nhw'n amladd, mae fel gêm, parti pen blwyddyn nhw'n dod, nhw'n chwarae fel gêm yn erbyn pawb. O, mae scene am mor ffynnu. A mae gwisg fancy nhw'n Ie, ie. Cos dyna beth lle mae fe dod.
Slade John dweud bod yn da a mae'n cael ci newydd hefyd. Waw, Okay. pa fath o gi? Pa bryd? Yn un Basset Town. Basset Town? O, ydy, aros o'n i. Oedd hyn fel, like, os ti'n gwneud hwnna mewn y game hyn, fel, like, ti'n just gallu ennill. Ie, ti'n gallu, mae'n gallu, ond gallu nhw leidio arno ti. A, ie. Oi. O, Sonia. O'r top. Ond mae Johnny Cage ar y top. O, O, rhaid i dau shit. o'n Sonia. Okay. Wow. Fe fwy fel aerobic instructor fan'na, Ydi. ie. Cofio call on me? O, ie. Nice. Great. Yeah, you know, Sub-Zero yn erbyn Sonia. Hybrid Sprudel. Sprudel? Sprudel. So fel Springer a Poodle? Neu... Nice. Beth di enw fo? Dave. Na. Mae'n Gymraeg. Dan. Dau. Dau. Dau gi bach. Dau gi. Dau. Mae'n y meme da. Mae'n o- smot. Smot. I do. Smart Mae yn ydi. Springer. O, That's da ni. good. Poodle. Springer a Poodle. Gadi i fynd. Nawr. Beth yn i hwnna? Break dancing. Dance your street. Beth yw'n neidio yna? Oh, cool! Beth yn hwnna? Sa'n siŵr, ond rhaid i wneud eto. Oedd hwnna fel pepper spray, oedd e? Time's up. Oh! Time's up. What? Tactegol, Achos oedd e tactegol. gyda fwyaf... Fwy. Ie, oedd e wedi brifo chi. Formal protest. Recount. Right, dyma bydd y gêm olaf Mortal Kombat 1. Nawn ni symud i Mortal Kombat 2. Mae'n rhaid i fi ennill. Wyt ti ddim di enll un eto? wyt ti? Na. Mae'n rhaid plaid ar o. Come on, James. Wel, really, dylen fi a Thomas cael mantais mawr. Ie. Achos oedd hwn yn degawd ni, really. Mae'n gwirion, e. Ie. Dwi eisiau go on. It was acceptable in the 80s. Ti wedi gweld y Family Guy lle maen nhw'n neud sport o'r millennials? O ie. O'r peth yw, fel, ni'n millennials. Am fi ddim yn teimlo fel Na. Ond mae'n dwp oherwydd... Fi'n teimlo tipyn bach yn hun na. A fi. Ond mae'n od, ond ni'n millennials. So, Ie. Mae pobl fel 18, dyn nhw ddim yn millennials. Na. Neu pobl sy'n fel... Hyd yn oed, Dwi'n siŵr. Dwi wedi ennill un! Dwi Da wedi iawn. ennill un! Yay! O na, o ti wedi actually, oce. Oedd hwnna fel Right, ni'n mynd i fel symud nawr. syniad. O, mae hyn yn mynd i fydd yn ddiddorol. Os ni'n colli mas ar y gameplay, y reswm yw, achos ni'n swapio drosodd y games, oce? Ie. Just in case. So ni'n mynd i... So fi'n i dal ar y webcam, though. Chewy. So, Ie. Chewy. Pwy, Chewy. Chewy yn... Chewy yw'r enw'r ci, fe? O, Reach, ydw, y Max, ond dwi eisiau ni. Chewy. Oh, actually, sy'n ffasio fi ar ti gannau. O ie. Cyn i gwneud Plug. plug. Ydw. So ni just yn dweud, mae dyn ni gig yn dod fyny. O, Ie. gig Philly Fest. Mae tocynnau am £5. A os chi eisiau, mae fe'n Castell Caerphilly. Ie, so Ma- dim esgus Leia Na. John, dwi ddim yn beth Leia o- John, Cefn Coed y Cymer. Mae Chroma, Mellt, Wigwam a Subs. Mae bar ar gael, mae alcohol ar gael, a mae fe'n mynd i fod yn cool i cael gig actually mewn castell, so chi ddim yn cael hwnna pob dydd. Na. So please, os chi eisiau gwybod mwy a prynu tocyn ar-line, chi'n mynd i tocyn.cymru, www.tocyn.cymru, a wedyn chi'n typio mewn gig Philly Fest, wedi sillafu fel hwn, a wedyn chi'n gallu prynu nhw ar-line. Woohoo! Gig Philly Fest! Ie, ar y Chris TT hefyd, dwi'n gallu... Ie, os ti'n dod, chi'n gallu cael Chris T yn chwarae hefyd, achos, ie, mae'n awesome. Oh, dear. Actually, cyn i ni dechrau, wna i siarad am
Arcade Vaults. Hefyd, mae ar Philly Fest, mae Arcade Vaults yn cymryd dros y neuadd fawr. Maen nhw'n mynd i cael tournament Super Smash Bros. Mae hwnna 11 tan 5. I mewn i just mynd i roi poster. Right, mae Mogo jyst yn fynd ar y poster. Ie. Mae'r poster ar ei ffordd. Nawfed o Fehefin. Whoa! Jesus. Nawfed o Fehefin. Dyma yw Philly Fest yn Castell Caerphilly. Bydd fel bands a stuff hefyd. Subs, Ragsy o The Voice. Nant Garw mae wedi dysgu Cymraeg a mae'n wych. Mabli Tudur a John Nicholas. Hefyd bydd pethau fel Martin Geraint yna. Allan yn y fan, dawnsio gwerin, perfformiadau cymunedol, so lot o pethau gwahanol. So dyna'r poster. Mae Arcade Vault yn mynd i wneud, mae gyda nhw fel 33 consol gwahanol mynd i bod yna. O'r hen Pong, a Vectrex, a mae gyda right i'r PSVR pethau newydd. So bydd hwnna'n cool. So mae'r neuadd castell ei hun yn mynd i cymryd drosodd gyda consoles, basically. So yeah, os chi'n hoffi fel games and stuff, dewch draw a cael bach o hwyl yn chwarae gemau hen nostalgic. Os chi'n hen fel fi a Thomas, neu chwarae pethau newydd ar PSVR, a trio pob console. Mae bach fel amgueddfa o gemau. Mae yna rhywbeth i bawb. Brilliant. So ni'n mynd i Mortal Kombat nawr, 2. Just so ni gallu mynd trwy nhw gyd. Actually, yeah, dyna ni. So, 2. Yn barod? Ydy 2 Lincoln yn siarad Cymraeg? 2 Lincoln? Na. So, mae Sir John dweud bod e'n gwybod Arcade Vault. Brilliant. A mae ci o enw Max. Max. Nice. Actually, Key goes there. Sorry. Oh dear. Fi ddim actually wedi chwarae Mortal Kombat 2, ac oedd dim ond y fi'r un cyntaf, so... Fi'n chwarae. Ti wedi? Nolan. Come on. Cymeriadau newydd. Jax. Dyna Jax, fe? Fi'n cofio'r un o'r PlayStation 1 gyda'r cymeriadau yma. Oedd un tebyg i hwn. So... fi ddim wedi gweld start. So, challenge yna. Sorry? In Singapore. Ie, os oes dim ond i chwarae, ti'n mynd trwy y tournament yn dweud. Yn erbyn pawb. Na, just gwasg start. Ie. Ond nes ti ddim gwasgu start ar y man. Okay, come on. Ble mae rhaid dda. Di hwnna'n sgopio eto. Mae'n nes mae'n un. Chyn yn lle iawn. Na, fi ddim yn gwybod. Okay. Ni'n trio cofio... Button mash. Oh, yeah! 25 mlynedd. Yeah. Gad ni cael hwnna. Ydy hwnna'n spot? Neu... Ydy hwnna'n Slay John just wedi dweud ci yma. Gwaed! My Slay John just wedi dweud ci yma, I got to go. Awesome to catch up, as always, guys. My Welsh is still awful, sorry, but I will pop down in June. See you again. Nice one. Diolch yn dod. So pan mi'n neud y squat na, fe fi neu ydyn ni'n gwisgo polka dot shorts, ydych? Just plug i lawr. I ddim yn person, just yn dweud. Os na fel 3 dot, neu just fi. Ydych? Oh, yeah. Mae'n weird. Oh! Oh, na. O, fi di enw. Na! Oh, dear. Mwahaha. Hwyl fawr. Gweld ti wedyn, Slay John. Ie, hwyl. Reit, dyna yw'r unig person Pwy yn arall mynd i sy'n gwylio. Dyna ni. Mas o bobl nawr. Ble mae ffrind Stephen? Oedd hi ond i gwylio Stephen, fi'n gweud. Oedd e'n Stephen Pig. We're white. Falle dyna be yna i'n neud.
yw ti'n swapio gyda Owain pan ti'n colli a wedyn ei swapio gyda Thomas ac yn mynd haws. Hyn erbyn. O, edrych ar dan efo. Ie, mae'n Tyson. Na, Jax. Ond Debbie, ond... Is that fel... Oh, yeah! Mae draig yn y cefn dyr, right? Na, da i fynd. Baraka. Yeah! Da iawn. Mae'n just... yn teg iawn. O, ti'n gwybod ar ôl Mortal Kombat sydd, game dylwn ni chwarae? Game WWF WrestleMania. Yes. Oh my god. Dyna, mae dy fi craith, right? Oedd fi a brawd fi'n amlaf, achos o'n i'n dda at y game, a brawd fi'n 6 mlynedd yn hyn na fi, a oedd e just yn twyllio, yn sefyll o flaen y thing a chwarae. So, o'n i wedi tynnu fe nôl, naeth fi gwthio fi, a naeth fi torri'r pen right agor, a darn o fel, ti'n o'r bwys lle tân yma fel carreg. Oedd e'n horrible, yeah. Ond fi byth yn anghofio hwnna, ond I just... Achos o'n i'n twyllio, achos o'n i'n gwell na fe ar y game, so... Ie, dyna pam mae dy fi bach o bald patch yn newydd ddim yn naturiol, mae jyst y craig. Ie. Fi'n cofio am lot o'n fel hefyd, so mae... Pwy sydd i ennill? Fi. Fi'n dda. Ok, na i bod... Rwy'n ew, ie. Ti'n mynd am y merched i gyd, mae yna thema fyna. Coesau hirach neu rhywbeth fi'n credu. Ie. Na, dwi'n ffyr. Chance. O'n i ddim yn meddwl na, Ie. posib. Pawb at ei beth a bo. Ti'n gwybod beth? Pan ti'n person ifanc fel 90 mlwydd oed, dyma'r unig peth fel mynd merched chi'n gweld. So, ti'n gwybod, siapus. Wel, oedran na, ti fel, pwy yw hi? Oh my gosh, fi'n rubbish ar Mortal Kombat fel. Oh my god. Dyna'r mangen. Yn erbyn fi. Mae coesau hir gyda nhw, dyna beth ti'n neud. Tacteg, ti'n gwybod pa ferch ti gyda'r merched hir. Stop your Ie, head. ie, dyna'r ffordd i ennill yn erbyn e. Gitana. Angen dysgu fel yr finishing moves. Ie. Sy'n gath gol nhw fel. Torri nhw yn hanner. So, dyna'r plan, awn ni chwarae gyda pob cymeriad. Credu, mae James di ffeindio i game fe nawr, ti? Mae'n y grŵf. Ti ddim di pigo'r merch? Mae'n diversity. Pa'n wyt ti? Dwi'n a het, dwi'n a het. Regan. Maen nhw'n dau mewn het! Brilliant, brilliant gyda het. Oh, be? Fantastic. Oh, dyna. Great. Ond wyt ti, actually, weles ti Westworld wythnos diwetha? Ti'n gwylio Westworld? Na, fi Oh my ddim. god, mae Westworld yn dda. Wedi gwybod pethau da. Ond y thing yw, fi'n eitha drist bod Anthony Hopkins ddim mewn e. Achos mae marw ar diwedd y un cyntaf, so... Sorry, spoiler alert, sy'n fel Westworld. Oh! O'n i'n... Ti'n Owen, beth yn mynd i cael go? Dyna beth ni wedi penderfynu. Na, mae'n iawn. Sorry, ni jyst angen Ciro James. Dim ni pigo... Fe. O, os mae James yn curo ti gau, dwi'n curo fi. Dwi'n meddwl, chwaith hyn. Mae rhywun wedi bod yn merch yn y cornel. James di bod yn merch i gyd, so... Hollywood! Dwi we? Lang. O! Oh. Oh, na. Dwi'n reptile. Dim siŵr. Oh my gosh, rage, man. O! Mae'r Lone Wolf 010 wedi dilyn ni ar Twitch. Diolch yn fawr am y Diolch, dilyn. Lone Wolf. Come on, then. Pwy wyt ti te, Lone Wolf? Bach i'n bod e? Rwy'n person private. Paidwch cael gofyn cwestiwn fel yna. Falle mae fe'n fugitive.
Na, Wy, dwi'n wy. gwybod. Sorry, Lewma. Awn ni parchu eich prifatrwydd. Os chi eisiau siarad, chi'n gallu. Oh! Fi'n teimlo dyma yw habitat reptile. Sut y ti'n bod da nawr? Mae Wedi twymo i bysefi fyny. ffeindio rhythm nawr, yn dwi? Ron, pwy ni heb bod? Somebody use trip. James ddim mor dda. A fi di bod fe, ti di bod fe. So ni di wneud Dyma'r un o'r bol Okay. Shang Tsung a Louis Pan. So os chi'n tiwnio mewn nawr, ni'n chwarae Mortal Kombat 2. Ni wedi chwarae Mortal Kombat 1. Ni jyst yn mynd trwy'r pob cymeriad. Ni'n chwarae ar y analog NPS SNES. A ni'n defnyddio'r SD to SNES Everdrive cartridge i chwarae'r holl gemau. So, yeah. So syniad yw, ni jyst yn chwarae gemau ymladd heddiw. So bydden ni'n dechrau gyda Mortal Kombat, wedyn symud i Street Fighters, a wedyn symud draw at WWFs, a wrestler. Right, so, be yn y gêm nesa? Game nesa, cyn i ni literally lladd James. Rwy'n fi'n trwy'n Sorry. Ond ti'n siarad am poodles yn mewn tegwch i bawb. Right. Ooh, see? Dyma'r loading screen o'r analog NTS SNES. Mae'n eitha nice. Chi'n gallu fel chwarae gyda'r settings o stuff sy'n eitha cool. So, dyma ni Mortal Kombat. Hefyd, mae'n hawdd i chwarae fel ROM hacks ar hwn hefyd. Achos sy'n gallu just load yn ymlaen. So, Mortal Kombat 3. Dyma ni. Cyn i weld sut mae hwn wedi newid. Falle dyle ti pasio fi Owain, so at least mae'n cael dweud bod ni'n chwarae. Rwy'n gallu cael un go ar hyn. Okay. There is no knowledge. There is no power. Knowledge is power, basically. Infinity Stones. MP3. Ooh. Ooh, tipyn bach. Beth? Mae Sylfin. Mae Lone Wolf wedi dweud, enjoying the stream guys, WGN, that's Welsh Gaming Yeah. Netflix. Yeah. Welsh language gamers favourite, keep it up. Diolch yn fawr i Lone Wolf. Ie, diolch fawr. Diolch yn fawr am hwnna. Yn ni'n fori. Wyt ti wedi blasu start? Na, oedd e ddim yn. Dwi'n siarad am Lone Wolf. Just gwasg start nawr. Start. Challenger! Okay. Mae fe'n cop. Shiva. Shiva? Ie. Oh, yeah. Oh, mae Oni hi'n... Diamond. Actually, nawn ni wneud bottle royale rhwng y doi ferch. Oh, wow! Edrych ar hwnna. Wow. Mae hi fel Hocus Pocus, a mae hi fel... O'n i'n Fel meddwl... Goro version Goro, of ie. female, yma. O'n i'n Benywaidd, Goro Benywaidd. Mae'n eitha tebyg i... Oh, welys ti yna Hocus Pocus? Storm o X-Men. Ie, tebyg, ie. Gyda'r fel... O! Beth? What? Wow! O, na gwaith. Shiva. Yes. Ti'n cat food. Come on, bwyd car. Hwna! Yw beth sy'n digwydd? Mae'r dillo ymladd yn mynd yn fwy styngedig, ynddo fe? O, chi'n float pre-mine. Cymraeg. Un ar un, y rownd erbyn o. Come on, O's. Mae mwy o breichiau dy ti? Ie, mae pedwar! O. Mae'n tag ni na ddim diweg o gwbl. Shiva ni, da. Na pam. Prepare
Ready on this challenge. Mae'n jyst yn meddwl, falle os ni'n mynd trwy'r ferched gyntaf, bydd yn hawdd i... O ie, boi ma. Gofio fi. O Sonia to? Dad ni ddim yn peth. Na ni ddim, ond ni jyst eisiau cael gwared nhw gyntaf. O, so... Ddim cael gwared nhw marw, ond gwybod bod ni wedi gorffen gyda merched Striker. gyntaf. Ti'n gwybod fi'n meddwl? Na. Be? Na, achos ni, basically heddiw ni'n mynd i trio pob cymeriad a wedyn symud at yr un nesaf. Dyna oedd pwynt. So ni'n gorffen gyda menywod a wedyn symud ymlaen at y dynion. Oh, nice. Oh, we're probably some zero. Roedd hi'n gwneud striker? Be? Nes i'n meddwl bod hi'n striker? Na, no, roedd ni Sub-Zero. just... Dwi'n meddwl a har fe'n cael y masg. Big cost of that. Oh, striker. So sure. Fi'n credu striker, mae dy ti gun. Gun, oes, ie. Mae'n ddim gwybod unrhyw finishing moves. Oh, well. Rwy'n eisiau gweld Dydy dychmygus mae rhywun yn gwylio hwn yn meddwl faint mor ystredig maen nhw yn meddwl fel pam chi ddim yn gwasgu ding ding ding. Ie. Ie, ond faint o bosib yn ei sy'n... Os ti'n gwylio, ti'n gwybod code am finishing moves, dweud wrth fi. Ie. Gwybod... Beth oedd hwnna? Oedd hwnna? Wyt ti'n gweld hwnna? Be? Ie, mae'n flipo. Fi'n credu falle mae'n rhaid chi'n gorffen y gêm neu rhywbeth i'n lock o fe. Ie. Fi'n credu. Ddim yn siŵr. Power Rangers. Os ti'n gwasgu lan a lawr, fi'n credu mae fel rhyw code. Up, Gwaelod? down, left, right, back, forward. Fi ddim yn gwybod. Oh, na. O, wel... Come on, come on, come O, on, I know, mae fe'n gweithio mas. Oh, nice! Oh, What? nice! O, ia! Oh, wow! James! Just slap Oh, him there. boom! Yeah. Can do. No! Oh, nice. Mae hwnna whip bach na. Sut rwy'n gwneud y splash pin? Splash this. So, dyna beth, dyna. No! Come on! Beth ti'n gwneud? Yes! Na! O, ond oedd y move nes ti wneud ar ôl hynny. Oh, mynd i ffwrdd. No! Wel tig, mae hwnna'n mi. Ah, nice. Agos. Gai play? Eto. Ydy wedi chwarae Sonia eto? Na, Wait, ni. where? Defnod Sonia. Mynd fi Tomahawk. Ie, o'n i'n meddwl... Wel, mae rhywbeth fan hyn gyda codes fi'n credu. Beth oedd e... Tomahawk. Nightwolf, ie, dyna. What? Dwi'n Tatanka. Tatanka? Ti'n cofio y wrestler? Oh, right, yeah. O, ffwrw. Oh. Nuclear Tomahawk. Wow. Mae'r cymeriadau reit lot. Yeah. Pryd oedd Nice. Come on, Sonia. Mortal Kombat diwetha? Sonia 3. Oh, An X ydi o? oedd e'n eitha diweddar fi'n Ie. credu, achos o'r PS4, e? Ie. Dwi'n gen i mod Kombat. Wyt ti? Ie. Mae'n O, ti'n dweud yn y tro diwethaf, ti'n Ie. gwigo? Rwy'n gwael at o. Rwy'n rwy'n colli at o'n i'n ffwrdd. Mae'n weird bod yna tutorials a stuff am Mortal Kombat, yn fe? Ie. Slide to the Never. left. Slide to the left. Oh, No! Oh, mae'n rhaid i mi ti'n gwneud o. Wow. Na, o'n i'n meddwl am y wrestler Tatanka. Oh. Plant ti'n dweud y Tatanka? Dwi'n meddwl y Tatanka o. Ie. The Lord. Lord. Pryd fi ddim yn gwybod. Be? Ie, mae fe man. O ie, beth Cabal efe, neu rhywbeth fel yna?
Odd bod e ddim yn dweud enwyn. Sy'n gofio Jax. Achos sut ni fod i gwybod e enwyn? O, mae'n mynd i dweud o'r cabal. Dwi'n siŵr bod beth bydde special. Sure. What's it called? Mae fel... Cledydd. Stuff to write. Again. Fuck fel. Yeah, but... Yeah. Okay. Come on, Jax. Shiny arms. Dwi'n deserve it. O, ti wedi gweld hwnna? Dwi'n mynd i cael things mas. Danger. No! Bam! Nice. Everybody Okay, pwy ni ddim wedi bod? Ni wedi bod e? Unrhyw un wedi bod e? Na. Neb eisiau bod. Be? So mae Dyna bach... fe wedyn. Dwi'n siŵr Kano yw e? Ie. Ni wedi bod pawb wedyn. Ie. Os rhywun wedi bod yr un... Dwi'n gwybod beth mae hwn yn neud ond... Not... Fi'n credu yn y fersiwn ar y PS1 neu PS2, chi'n gallu fel mynd bwrw nhw lawr ar fel platforms gwahanol. So ti'n gallu bod like, bwrw nhw lawr neu bwrw nhw lan. Yn dan y ddear. Sy'n eitha cool. Hwna'n mwyn ti? Hwn yw'r round olaf, a nawn ni symud ymlaen i'r un nesaf. Iawn. Oh, Proggy fe! Tagi. Tagi fe. Bro. Oh. Right, game Dyna ni nes. then. Pwy sy'n gwylio? Right, ni'n mynd i symud ymlaen at... Os na Mortal Kombat 4, eisiau ni gweld ar yr SD to SNES, right. Dyma ni then. Fi ddim yn credu ma hynna, ond gallwn ni gweld. Mae'n dweud 3 oedd yr un. So, beth ni wedi gweithio mas, Mortal Kombat, yr un cyntaf yn oce, ond ti gallu bwrw fe ar finish him ar y spikes. Ar ail un, maen nhw wedi... Mae bach o waid, nhw wedi dechrau gyda gwaed. Trydydd un, mae jyst yr un fath o beth, really. So, gallai gael hwnna'n mynd, right? Wedyn mor Kombat X, yes. So... Yeah. Mae o'n... So... Yn i gweld beth sydd fan hyn. Cymryd Mortal Kombat. Yeah. Ni wedi chwarae nhw gyda. So ni symud nawr at Street Fighter. Yeah. So, I suppose mae rhaid i ni dechrau gyda Street Fighter. Oes na just Street Fighter? Na, Street Fighter 2 Turbo yw'r ddyn gyntaf. Street Fighter X o'r pirate version na. Ni ddim yn neud hwnna, nawn ni cael officials. So, ni eisiau neud Street Fighter Alpha 2 neu Street Fighter 2 gyda? Street Fighter 2 yn gyda. 2 Turbo. Achos does dim pwynt chwarae, does dim lot o wahaniaeth fi'n credu. Go on, 2 Turbo. Hwna yw dyn ar roids 2 Turbo. 2 Turbo! O, ti'n glywed o'n 2 Turbo? Mae'n nuts. Fi ddim yn gwybod beth yw'r things that this is. Right. Sorry. M by Sun. Dyna ni. To me, it was a Tuesday. Os ti'n mynd attack level lan, achos mae'n ddim yn deg am y ti. Dyna ni. Right. Beth yw'r trick? Trydan. Oedd da fi controller arbennig pan o'n i'n tyfu fyny, oedd gyda fel turbo button. So chi'n gallu just roi ar a then non-stop yn neud e i ti. O, beth? Hwn fel cael rapid fire control. Yeah, rapid fire, yeah. Oedd e just, so ti just yn fel... Yeah, mae ddim yn deg os ti'n Yeah, because my rival I'm playing Call of Duty. I don't know. Yeah, so Mae'n cymryd y hwyl allan o fe. yeah,
pryd dwi'n chwarae Siege, Sydd o'n mae pobl yn cael macros fewn i... Ie. So felly nhw'n... Pryd nhw'n gwasgu... Ie, mae'n fel nhw'n gwasgu y fire button, like 4 times. O, dwi ddim yn iawn. Na. Be nawn ni wneud, achos un player a 2 player, mae'n cadw sgôr. Nawn ni wneud 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nawn ni wneud fel tournament, so ni 2 yn ebrych i'ch 2, just i cadw fe rhag symud gormod a mae'n wneud yn fwy diddorol fi, falle. Ond, so, ie, gwasgu so. O, ti wedi gweld Family Guy o hwn? Sorry, mae'n pob reference to Family Guy, ond mae'n really funny. Oedd, mae'n mynd i cael ei Chris wedi glanhau mewn fel laundrettes a mae dyn enw Mr Washi. Right? Mr Washi? Ie. A mae fe o fel China, okay. A basically, maen nhw'n ymladd gyda'i gilydd a maen nhw'n neud fel Street Fighter 2 fel version a mae mor funny gyda help bars o bobeth. O, gadw i. Gadw i ennill. Dwi'n ddim cweit mor dda. Street Fighter, ni wedi newid styles nawr, so... Gan i chwarae Mortal Kombat 2, ie. O, ni'n un dda, no? Come on, ni'n mynd i bod. Mae Blanca yn debyg i Beast o X-Men yn dweud. Ydy. Ond mae fe'n dda, actually, Dalsyn. Os mae gyda... Dal sound! Mae gyda breichiau really hir, so os fi eisiau gwneud y tactig o cadw i ffwrdd yda. Japan! Wow! Almost, yes. Almost. Wow. Oh, wow. Stretch Armstrong here. Ydy. What? No! Wow! Monotonous. Yes! Wow! Oh. Oh, sgoedd. Hwna blai. Mae fe'n symud yn dda. Mae'r tîm. Yn person hyn. Chun-Li. That's it. Very gallai. O, mae'n mor agos. Can i my round yet? Rwng arall. O, ia! No. O, ia! Yes. Oh. Come on! Can you stretch Armstrong in? Stretch bloody Armstrong. Stretch his hamstring. No! No! Bill Droid! You've got to come back now. I've been right for now. Oh, just spill out of it. Like, cramp. Fantastic. Probably, win score I every yes. Hwn bydd chat. Na, joke. Fi ddim yn gwybod sydd ti'n chat. Mae'n Street Fighter 2. Come on, guys. Come on. Make the funny chwarae fi, diolch. Ydy iawn gyda Japan, neu? Oh my god. Hwn. Mynd i ffwrdd. Not sure os ydych chi'n newid yma. Na fi, falle mae rhaid y ffol yn... Ti'n cofio'r meme gyda M-Bison? Na. Oh, I'm mad about you. Dwi'n hoffi yw. Fe yw'r boss ar y diwedd, os ti actually yn trio Ie. gorffen y gêm. Oh, no. Cofio? Okay. Yes! 10 awr o hyn. Wel, ni ddim yn gwybod oedd cartoon fi. Ti'n cofio'r y ffilm hefyd gyda Kylie Minogue? O, ie.
Ti'n cofio hwnna? A Jean-Claude Van Damme. Ie. Ie. A wedyn, ie, yn y ffilm. Trio bod... So ti'n nawr y station? Ie, mae'n gwestiwn. O na, ti'n gallu mynd lawr fan'na? Mae'n cool. Ond nawr ni'n trio neud mwy o stages na. Mi'n cofio ffrind i ni gweud hynna wrth bobl yn plant. O na. Oh god. Fel chat o blaen. Wel na, os oedd merch yn dod lawr a dweud, a oedd ddim yn licio nhw. This is the most important one. Ti'n hoffi dy hun not i'n dweud na. O wow. For me, hopeful in these maps. Wow, be oedd hwnna? Oh, yn gafle am ond. Oedd e ddim wedi gwneud lot fi. Neidio fan ryd. Swnio'n Indian, no? Fi ddim yn siŵr. Ydy vegan back yn ei mewn? Sa'n siŵr. Mae'n cael gwell hi. Back neu gen i beth? Back game, mae'n gallu bod Back back game. So, Ond o'r angle yna, sydd ddim gallu... Wel na, fes ni'n gweud, just dim byd ar y... Na. Bron. So, nhw ddim yn Dim mynd i braf. gael. O, mae'n syniad bod ni'n trio curo nhw gyda pob un cymeriad. So, rai yw nesa. Where's that? Ti ddim wedi cael go eto, wyt ti? Na. Come on, please, trio. Trio ennill. Achos mae'n yn boring i fe. O, ni yn trio. Actually, na, gwasgu lawr. I'm in, no. Oh. Okay, sit. Oh, well, whatever. Come on. Is he well? Honna. Oh, mae'n good. Wow. Great am yr un dwi'n- Wrestler o'r Rwysiau, Dyma'r un fi credu. Ti'n mynd i cael go yma, Charles. Bydd y repetitive strains yn button mash. Mae bodau i fel... O na. Mae'n dweud y pethau cywir. Ti'n ffeindio dy gymeriad nawr? O, ie! Nice. Fel yna. Da iawn. German suplex i ennill. Ie. Haha, ni wedi... Ti'n y un coch. Yes! Da iawn. Yay. Right, pwy'n ni'n mynd. Sagat. So Ken, Chun-Li, Zangief, Balrog, Vega, neu Saga. Dyna'r opsiwn i ni. O ie, oce, te pwy sy'n gallu curo y person arall gyda pob cymeriad? Dyna'r gêm. Dyna'n diddorol. Balrog yn erbyn. O, gwasgu lawr. Rai bod yna ffordd o newid y stage. Ie. Oh, well. Dwi'n just pigo un o'r Na, achos ni'n stuck fan'na. Mae hi'n just like gwasgu lawr ni. Ie, ni'n meddwl. Oce, nawr ni'n trio bwt yma arall. Sagat. Hwna'n mean. Os ti'n meddwl... Os ti'n meddwl am fe, mae'n really stupid i gwisgo fel... I suppose mae fe'n amddiffyn fel dwrne. Ond... Ond ti'n gwybod, os ti'n fel MMA fighter yn erbyn boxer, a nhw'n gallu gwneud unrhyw beth, beth ti'n disgwyl i'r MMA fighter ennill? Oedd mae'n dibynnu ar reolau. O ie, wneud unrhyw beth, ie. Ond os mae'r boxer jyst yn cael, un strike da, reit ar y dechrau, mae'n rhaid yn mynd mas.
Mae o'n cymryd un punch, I suppose. Dwi wedi ennill. Yay! So, pwy ti di trio? Dwi eisiau. Mr. Spice. Trio Saga. Oce, dyna ni. Thailand. Oh yeah. Dyma Cynefin. Ti, Saga. Yeah. Ha! Sorry, folks. Oh my god. Mae'n cicio fe'n y gwyneb. Yeah. There we go. O wedyn mae fe'n dal e. Pwy sy'n e? Saga. Na. Mae'n agos. Na, yn y fideo. O. Wel, mae'n mynd â fe goes a wedyn. Nice. Oh, interesting. So they'n neud yn dda, a wedyn. So os yna unrhyw... Pwy ti ddim wedi bod? Yn mynd cael Ken to? Na, Ken. Ken. O, gwasga... Mae Ken yn edrych fel... Select, gwasga Select, gata. Symud ei Ken stage. Sni gyda'r... Ble mae Ken yn dod? Sbaen? Na. Spanish Ken? Na, mae o America, fe. Lawr. O USA gyda? Ie. Dyna fe. USA! Yeah! Cool! Ti wedi clywed y a cappella version o hwn? Oh, mae'n amazing. Mae rhywun ar y we wedi gwneud version a cappella hwn. A mae fe'n ffantastig. Ond mae fe'n awesome. Sy'n type of a cappella Street Fighter. Oh my. Wow! Yes. Sgwar yna? Dwi'n gwybod. Yn punch arall. Rwy wedi... Wow! Ni colli rhythm. Edrych ar boi na yn y canol. A fe, jyst cael rave. Hwna'n edrych fel ein... yn transgrifio nawr. Ti'n ba? Rhaid ni curo fe. A wedyn game arall ar ôl fi'n mynd e. Ie, mae'n i symud at WWF. A ni wedi Balrog? Ie, ni'n gwneud pawb nawr. Vega, ni wedi gwneud Vega. Rydyn ni? Ie. O ie, ond ni ddim wedi USSR. Ok, dyma'r un ola fe. Why you bullying me? Why you have to do it? It's so ridiculous. So, nawn ni symud ymlaen at wrestler ar ôl un yma fe. Dibs on Undertaker. Ie, man. Yn hyn o Rocky. Anthem yn undeb Sofietau. Oh, sorry. Na, ond mae'n Rocky Pedro. Ydi, oherwydd Ifan Drago, ie. Ie. Ifan Drago. Lord Chancellor. Dyna the speech of it. If everyone can change, I'll change, you change, we all can change. Yeah.
Sorry, dyma oedd y... WrestleMania. WrestleMania there, so. So nawr ni draw i'r wrestler. WrestleMania boy. Yeah. I will break you. If he dies, he dies. Kombat of Russia. Don't there. Ooh. Ooh. So, mae'n rhaid fi cofio nawr pa un oedd e. Super WrestleMania neu Royal Rumble neu Raw. Fi'n credu WWF WrestleMania, ond... Mae'n un Raw. Super WrestleMania. Mae hwnna'n swnio'n dda, ddo. Ie, Super WrestleMania. Okay, gallu trio nhw gyd. Ie. Dim ond 4 gyd. WWF Raw. Okay, na'n trio Super WrestleMania. Byddai'n gwybod mewn eiliadau pa un oedd yr un. 1991. Yeah. Hulkamania. Ble mae Rowdy Roddy Piper? Yn i weld na. Andre the Giant. Byddai'n gwybod yn syth. Dyma'r un. O, ie. Yeah. Yr Hulkster. Okay. Dau chwaraewr. Un ar un. Yeah. Okay, fi'n credu dylen ni wneud fel tournament. Macho Man Randy Savage. Dyna'r pet... Na, mae mwy, actually, sy'n mynd rhan. Ted DiBiase. $1 Million Man. Typhoon. Animal. Earthquake. Beyonder. Jake the Snake Roberts. Well, gan bod Island fi. Snap into a Slim Jim. Dau tro ti na. Mae'n ffynnu bod dim ond un yn ni'n gallu dewis ar y tro. Yeah. Me and Gene Okerlund. Oh! From Stone Mountain, Georgia. Come on. Jared Roberts! And his opponent from Sarasota, Florida, weighing in at 245 pounds, the Macho Man, Randy Savage! Sorry, it's my Look good. Okay, barod. Mae'n cool. A fi'n cofio... Jake Roberts nath ddyfeisio y DDT. Oedd e? Ie, oedd yn bryd. Ar ôl ei... Wrth gwrs, y DDT yn... Sa'n cael clem beth rwy'n gwasgu. pesticide. Pa'n ydy'n... Siarad adan. Wrth Jake the Snake, so ddyn nhw'n neud amgylch byd. Ac hefyd, enw ein neidr oedd Damien. So, DDT yn lygu Damien's Dinner Time hefyd. Bach o trivia. Fi'n cofio llwyth am wrestler o... Naw deg yn gynnar. Mae'n neud bol. Ti'n gallu? Ond fi ddim yn siŵr sef. Toss. Oh my gosh. I dal yn gweithio fe mas yn bach. Mae wedi bod yn amser. Mae'r synnau yn dda. Ie. Ni gweithio mas ydi pinio pobl ni. O ie, ti angen, ie. Mae'n... Fi'n cofio oedd dy fi'r manual pan o'n i'n... Ydy o'n modern... O! Mae di fel tapio i rhywbeth i gael allan o'r pen. Ie, fi'n credu. O, fi ddim yn siŵr do. Falle os wedi blin o. O! Mae'n boenus. Body slam. Leg drop. Oh! O na! Dwi'n gweithio. O na! O, ti got 1, 2, Sut fi'n cael nhw 3, 4. Fi ddim yn gwybod. O, na ni. O'n i'n gobeithio bydde ti wedi cael counter pen o. Mae'n drwg i get. Wedding moon. Ti wedi gweld pan oedd lot o ymladd rhwng fi a brawd am y game yma? Ie. Just am ti'n grac.
Ie, achos mae'n digon anodd fel mae e. Ti'n gallu dychmygu os mae rhywun yn sefyll o'r blaen y teledu a ti fod i fel pinio nhw a maen nhw... Ie. Oh, gosh. OK, beth triongl fe? No, beth... Does na ddim triongl. X! Fe X na? Lawr ar yn beth? Lawr a... Oh my... OK, dim hwnna. Ie, fi'n gwybod, ie. Falle... Select? Dim se... Pa gym nes i'n gwasgu select yn gorffen y gym? Mae'n ridiculous! What would you reset on a game? Mae'n ridiculous! There's no way dyle hwnna digwydd. Nes i gwasgu select a nath e just reset o, sorry. I tro ti nawr, si eisiau bod yn... O, fi just eisiau... Mae'n stupid. Achos, byddwn ni wedi ennill. Oh my god. Dwi'n methu credu naeth hwnna digwydd. O'n i'n trio ffeindio y bottom sut i pino, a nes i just... Tro ti I ddewis. Mynd drwy'r beth ffeindio. Nice. Bydd i'n dod o'r Ted. Ti yn gwasgu fe. Ddim yn gael ni. Skip on. Wait. Oh, wait, yeah. Oh, mo. Oh, tedious. O, mae'n mor wael. There you go, mae rhaid i ti bod exactly o flaen nhw. A jyst na ddim fel hawdd I ti'n... Ie. Ti'n gwybod pam nhw wedi creu'r toggle stick thing na. Ti'n gael fe? Analog stick. Am y reswm yma. I'll beat Hulk Hogan. Oh, come on, you mutt. Oh, Ready mewn i'r tŵn bobl. O, na. Uh-oh. Fod o fel ffasam Hulk Hogan oedd e? Yeah. Ie, beth oedd wedi digwydd? Okay. Oedd e? Wel, yn y 90au, nath e gymryd steroids yn y fe. Oedd e? Ie. Wel, ti'n gallu gweld hwnna mewn Rocky 3 ddo, wyt ti? Pan oedd yn amlaf... Thunderlips. Thunderlips! A'n dweud charity pays e. Beth oedd e'n dweud? O, mae hyn yn wael. Game nesa. Oh, brilliant! Just run of a canol. Dwi'n credu bod rhaid ni symud yma. Really? Mae'r game yma. Okay, fine. Mor anodd. Okay, fine. Nawn ni trio Royal Rumble, un o rai eraill, ond sa'n credu maen nhw'n gwella. Ond nawn ni weld. Why not you? Falle yn fôn neu rhywbeth fel na. Okay, trio fe. Let's get ready to rumble. So, sut ni'n neud e nawr? Browse. Na, na'n neud e. Let's get ready to rumble. Watch us wreck the mic. Psych! Okay. Beth oedd e nawr? Royal Rumble neu Raw? Raw, fysa fi. Raw. Fi'n gwybod bod hyn yn rhoi rach gen. 94. Raw. Raw is war. Okay, Mae'r un cwmni sydd wedi neud e. Oh, mae'n even more. Beth oedd Monday night. Oh, wow. Oh, Reza Ramon. O, ti'n gwybod? Fi'n cofio yna. Really? Wow. Where did you skip your war? O, doi. Beth ti'n ddim gyda mobcap wylio hel yn y party? Mae hwnna'n rhan, oce? No, mae'n Wow. Oh, my transitions and... You're cousin that! Polynesian. Banzai! Stop. Sut ni'n... Gwasgu... Oh, play 2 or play 1? Play y dau nawr. Ma'n big o. Oh, I just got a shirt on her.
Flam there for a bit. Oh wow. It's an all-out assault in a one-on-one pinfall match. Coming up next. Oh, really bad. Right next, it's your ice Oh, cream killing you. Can't understand that. Yeah. Oh my god. Mae'n Basically, mor peth. wael. Yr un Yr peth. un peth. Ond mae dyn tu ôl yn gwisgo het crown. Yeah, Jerry and King Lawler. Ti'n nabod e? Oh, does them pet? Yeah. Ddim pet, honestly. O, edrych ar animation tu ôl yn fel cuddio llygaid o beth. O, wel, bach yn beth. Gadi pen. Oh my, O, actually, cadair gawn ni'n mynd i drin na, ie. Be? Cadair tu fas. Ond y risgi os ti'n mynd allan, nhw'n cyfri ti fas. Okay. Bwced! Does them gadi? Taflu bwced dros ti fe. O, With shotgun. ti'n mynd mewn am fi. Shit. Os gyd pob botyn ar draws yr un bryd. Oh, I'm gonna have to come. Sy'n fe. Oh, oh, hynny nawr. Whoa! Yokozuna. Wyt ti'n Yokozuna? Ti'n neud na? How you been now? Good boy. O, ti'n cofio Rikishi? A wedi arfer fel fart o'r pen ei... No. Yeah. Sick. So, I should think the Hey! Gadi fucking. Hello. Near Hello. UFC. Hello. Yeah. The stink face thing. Sting face. Oh, yeah. What? Cofio sydd... Well, I'm down. Never tackle. Oh! Mae'n yn diddorol os mae fe'n cyfri tîm mas, achos y tîm mas mae'n gyntaf. O ie, edrych 3-5. So ti'n gallu cadw fe fan'na nawr, ti'n mynd i ennill. Oh! Fe nes i! James Minnell mewn. No! O, oedd hwnna aros. Oh my game, I hear more. Yeah. Hey, pa. Oh, red zone! Ti'n neud beth bynnag nawr? O, beth ti'n methu neud anyways? Oh my gosh, sut ydi gallu cyfri ti mas ddo? With him. Aha. So sut... What about? O, mae'n... O, mae'n crio! Mae'n redig i ffwrdd y ti nawr. Dyle fe cadw i ffwrdd, dy beth? Cofio yn EGX owen pan oedd glitch na ar WWF? Yeah. Oedd nhw fel hanner y llwyfan, oedd fel prototype version o WWF. Mae fe'n WWE 2K18. Rwy'n fel yna. Yeah, when you chwarae Randy Orton now. Yeah. With Randy Orton just like been Stuck in just it. fel tu fewn i'r stage a Yeah. just fel Yeah, fel major glitch. Oh my god. Oh. Oh, Oh. fi'n credu wnaeth gemau wrestler gwella PlayStation 1, PlayStation 1, yeah. Smackdown. Shut your mouth. Wel, nes ni'n gweud, falle, rhai cyn hynny, hyd yn oed. Hai. Falle, Raw as War. Yeah. Beth oedd hwnna ar? Yr un cyntaf, ar y PS1. Oh, right. Oh, beth! A fi ddim i chwarae hwnna. Oedd hwnna fel... Smackdown just bring it hefyd. Oedd hi WCW yn erbyn WWF? Oedd hwnna? Oedd e? Yeah. Fi'n cofio... Yeah. Oedd cymeriadau o'n i ddim yn siŵr. Yeah. Mae gen i WCW stage on the tŷ fel un am y teganau. Oh yeah, yeah. O'n i byth di cael un o ffrindiau gyda rai. O'n i was yn meddwl bod e'n mor cool, yr actual... Yeah. Rwy'n cael ei just cael y... Yeah. Rwy'n cael yr Yes! Ti'n sefyll yn fe'n brilliant.
Dwi'n pin o fe nawr. O, maen nhw'n gwych. Fi'n hoffi sut mae'r holl game yn degrynu pan maen nhw'n cwmpo. Pin. Sut wyt ti'n actually Nes i weithio fy bot? Na. Hoffi select eto. Paid gwasgu select. Dwi'n credu bod ni draw i game arall. Actually, o, I'm YnChwarae. Game wrestling. Ti'n hapus? I pasio. Okay, os oes unrhyw un yna'n gwylio, a chi eisiau gweld ni'n chwarae rhyw game ar SNES, just gael ni gwybod. A ni'n gallu... Oh, nice. Roi am yn y stream chat. Yeah. Yes! Okay, sorry. Sorry, Yokozuna. Yokozuna. Oh wow, I did. Fel screensaver. Seriously. Just mynd I cario ymlaen. So rwy'n actually eisiau chwarae ni neu? Fi'n credu dal ni stopio hwnna. So be gallwn ni wneud nawr yw edrych trwy... So rwy'n gwylio ni? Pedwar, right. Allan o'r 4 ohonych chi sydd yn gwylio ni, os chi'n gallu dweud wrthyn ni pa game Super Nintendo hoffa chi gwylio ni'n chwarae, a gallwn ni sort o'n mas a chwarae fe. Achos mae dyn ni'r Everdrive cartridge sydd gyda pob game sydd wedi bodoli. So, a os chi ddim yn dweud unrhyw beth, ni'n mynd I probably chwarae Disney Aladdin. So, just I chi gael gwybod, please, helpu ni. Yeah? Mae'n awesome game. Bod yn dig. Aladdin. Pwy sy'n gwylio ni? Right. Aladdin, ta? Okay, neu os chi'n gallu, chi'n gwybod am game eich hoffi chi chwarae SNES? I've got loads of options. Felly bod yn... E-player, iPlayer. Mae'n pawb cysgu na. Mi roi mi fynd mewn rhyw 5 munud. Okay. Gallwn ni trio fe. Ond ni weld trwy game. Right, nawn ni... Tan bod rhywun yn dod lan gyda rhywbeth ni'n mynd I wneud Aladdin. Ti eisiau trio hwnna? Ddim eisiau go. Ti eisiau trio fe? Ie. Okay. Dama ni. Rwy'n fawr. Big Pedwar. New Shanghai. Dyna'n ffilm, oedd e? Ie. Ond mae hwn yn ffilm hefyd. Ydy? Ie. Mae'r ffilmiau Alien cynnar yn wych. Maen nhw da yn edrych yn amazing. Oh, wow. Okay. Oes na fel doi... Oh, okay. Ie, mae fe. Am mae lan ni. Ah! Sorry, rhywbeth yn dod lan ar y sgrin ni yn dweud teledu mewn try-offs. O, I dwi weld y ffilmiau newydd. Ie, gyda dyn gyda trin mawr. Ydw enw fe? Na. Pwy arall? Pwy sy'n... Dal yn hoffi Alien vs Predator? Iawn. Yes. Dwi'n mynd I chwarae fel blaen. Yn debyg I fel Golden Axe neu fel. Ie. Efo Streets of Rage. Ie. Dyna math o beth. Saes bod yn beat 'em up. Beat 'em ups, ie. Ti'n cofio Streets of Rage a Golden Axe? Dwi'n ddim. O ie.
Ydy'r game Gods arna hyn? Gods. Ffeindio mas. Ydy yn SNES game? Mae'n dweud Super NES. Ie. Rwy'n cael... Wel, mae game fy dad fi mae yn. Ond nhw'n chwarae fe ar yr Amiga, A1200. Ie, beth yw e Gods? Ie, Gods. A mae'n... rwy'n caru fe. Mae'r can arna fe yn just... Oce, dyma ni, Gods. Nawn ni'n mynd am hwnna. Dwi'n mynd i wylio bach o enw wedyn. Oce, ie. When I get i'r box this. O, diolch. Ghoul Patrol. Na, dwi ddim. Ond oes na enw fel arall? O, Gods! Ie. Mae'r can yn just... Right. So dyma Gods. Mae'n game newydd i ni gyd nawr, so... Gawn ni weld. Dyna fe. Is fi troi fyny fan hyn, neu ydy yn mynd i effeithio ar y stream? Sa'n siŵr. Ys tipyn bach. Rwy'n caru hyn. Mindscape, maen nhw'n un mawr yn nhw. Mae'n neud lot o pethau dda. Gods, is it true? So fel, dwi ar y feinig a... Ydy yn un beth chi'n... Fel Populous. Ti wedi chwarae Populous? Populous yn game dda. Ar PS1 nes i chwarae fe'n weithiol, a mae fe'n un lle chi'n kind of fel dew a chi'n creu fel village a... You know fel... Na, mae hyn yn platform. Ydy e? Okay. Rwy'n fy fideo fy'n mynd chwarae. Ydy'n un neu dau chwarae? Un. O, cool. Ar yr Amiga, ti'n cael yr... Ti'n cael yr... Proper platform, ydy e. Ti'n cael 2 discs, two floppy discs. Yeah. Un cyntaf, ti'n load o'r game, wedyn un arall sy'n cael saves ti arna. Cool, nice. Wy'n cofio hwn! No way. Mae hyn yn proper old school. Nice. Wow. No. Dyna fe, ie. Faint o gwastraffu nhw dda? Ripped o'r cefn hefyd. Ie, mae'n absolutely ripped. Sut yw'n cael hwn? Dwi'n si. Mae hwn yn ffynnu, gwylio. Ie, mae'n game that o ran safon ag ati. Mae'n edrych fel game fel PC hen. Ie, hwnna'n wir. Fel wneud discs. Floppy discs. Oh my god. Rwy'n beth wedi chwarae hyn efo controller, rwy'n po'n sort of chwarae fe efo joystick. Ie. Rwy'n bod yn weird i chwarae fe. Ie. Rwy'n eisiau hynny. So mae fel like shops ti gallu mynd i hefyd. What's that? O na, mae'n gallu mynd. Oh man. Ti'n gallu gwasgu'r lifa neu rhywbeth? Na, mae hynny just... Right. Spike. So ti wedi gorffen hwn o'n blaen? Na, rwy'n beth wedi. Okay, fine. Oh well, cool. Rwy'n beth wedi fel... Os ti'n neud fel session, just trio recordio o bach o hyn ten. Ie. Ie. Mae'n neis i ffeindio gemau newydd i chwarae. Byddwn ni byth wedi meddwl, gods, mas o'r... Achos y thing yw, mae holl gemau nawr wedi llwytho ar SD card SD to SNES. A o'r teitlau, ti byth yn mynd i really gwybod. Mae rai, obviously, Mario a pethau, ond gemau fel hwn, Hidden Gems, potentially, ond just hollol gwahanol. Who restores anything, darling? Ie, mae'n game fel eitha arloesol amser, Ie, mae fe cyfuniad o fel game antur, fel adventure puzzle a platform. Ie. A mae gwell da fi 2D o'r ochr platforms na rai top-down fel Zeldas, a ti'n gwybod y rai ar yr NES? Ie. Mae'n gemau dda, ond mae hwn yn fwy diddorol i wylio. A'r mechanics o fe. Ie, mae'n llif yn iawn yn dweud. Ie. Beth modd neidio? Ie, mae'n... Oh, wow. Oh. Right.
Diolch am dod, Thomas. Dim probs gwybod? Like, Thomas and boxes. O, diolch. Ie, briliant. Dyna'r help. Right, we sure it was? Right. Full Full boil? Yeah, see. Ie. Dwi'n neud i. Di bod yr un di, o'i neu... O na, wedi cadw. O, si. Right. O, reng yn andyn ti a harri. O ie, ti yr dydi. A rwy'n cael fe. Ti eisiau cael... Ti eisiau cael go? Ie, dim byd. Roedd yn rhywbeth ar ddim efo'r hint. Cool. That's just there. Ie, dwi'n siŵr o'n amlwg. Fi'n siŵr beth yw safety eto. Neu ti wedi redig allan... O, dyna ti, beth oedd e? Da. O, ti eisiau cael. Neidio? O, beth oedd e? O, World 1, wedi gwneud byd yna. O, mae hwnna'n cool, bod ddim fel... Mae ddim yn stopio, mae jyst yn cario ymlaen, fi'n hoffi hynna. Does dim byd gwaith na teimlo fel 30 eiliad o bywyd ti, achos mae'n dweud fel ding, fel pob gêm arall. Oh. It's just bump mewn I ti. Yn glas. Falle ti methu. Na. Neu bod yna ffordd ochr arall, falle. Ie. Right. Fel e. Beth? Paid o waith. O, di'n grac. Newn ni roi o waith. O. Right. Beth ti di bod? Dwi'n mynd o'r top 10 gods. Iawn. Diolch, Thomas. Wel, ti to. Gwyl. Ta. Ti di puro level neu? Na, ni'n rhaid marw. Pam go arall. A, when ni'n curo byd 1, Ie. then when ni'n marw. Ie, mae'n gael rhaid fan, dwi'n meddwl ti gallu, wel, mae'n gwybod yn o'r yr un Amiga, mae'n safio'r saves ti floppy o'r un. Ie. Ond mae, ond ti hefyd cael off password yn samad. Os e. A mae'n sut mae'n So, Dwi'n mynd nôl. so, Mynd the end. Big increment. cael password. Oedd unrhyw wedi dod lan gyda unrhyw beth arall? Na. Beth pwy yw hwnna? Preston Chomsky. O, mae Preston Obramsky wedi dweud hi ar YouTube. Helo. Helo, Preston Chomsky ar YouTube. Sut o'ch chi hynny? Preston, oes yna gêm SNES hoffech chi weld? Gael ni gwybod, achos ni chi'n newid. Wel, actually mae Owen enjoyo gods ar hyn o bryd, ond unwaith mae fi'n mynd y fed up dy hwn. Fi chi'n ffeindio rhywbeth arall. Falle gyda. O! Ochan. Dwi'n just gael nhw'n Ble mae thing bywyd ti dda? Na'r Oh, fel weird bublo, ie. bubble peth yna. Ah, Mewn byd. Ie. Ie, dyna sy'n odd. O Frankenstein philosophy fi'n gwneud. Dyma halif bywyd. Oes na roll? Sain meddwl. Dyma bottom tops.
Mae'n gwneud yn rhywbeth. Wynnes. Meh. Wel, credu ar ôl gods, dwi'n ni definitely neud yn ladin. Neud yn ladin. Mae'n gyd. Game, wel, gyda un level i beth yn gallu neud yw Lion King hefyd. Oedd da fi lot o Disney. Y game oedd da fi'n tyfu fyny oedd Donkey Kongs i gyd. Wel na, actually, just Donkey Kong cyntaf. Ond pan yn y, wel, nes i gael un ddiweddar o'r 2 a 3. A wedyn Lion King, Home Alone, a WWF Wrestling, o'n i jyst wedi chwarae. Ddim roar un arall. Dyna ni. O, a cwbl o gemau fel pêl-droed FIFA 96 neu rhywbeth yna, neu 95. Un o'n nhw, anyway. Ie. Ond oedd yr un fel greiddiol. Ie. Wedi chwilio. I fanna. Trwy'r Beth o'n i'n hoffi o'r ffaith yw does na ddim fel load screen a dim byd. Fel ti ar ffôn yn barod, ti'n meddwl, ie, rhaid bod na load screen. Ti'n meddwl i fe? Ydy e fel na ar yr... Na, ar y Amiga, mae'n cymryd y couple o munud i ddod o. Ie. Mae'n darllen ew rôl. O ie. Efe Amiga sydd y tops? Cassette. O na, floppy, ie. O, mae'n Amiga 800. Roedd Dari yn cael Atari. O ie. Yn cael tips. Ie. Ie. Commodore o fi'n cofio tips. Turn around! Bright times. Every now and then I fall apart, and I need you now to know. Wel, mae hyn yn haws arno o'r joystick. Ie. Ie. Really? Ti'n disgwyl e bod yn awd dda? PC Master. Oh, invisibility, efe? Nice. No health. Oh, trapdoor key. Ti angen? Na. Ti angen mynd lawr. Lawr. Ie. Lawr, jyst mynd lawr. O ma, mae'n rhywbeth. Weapon. Tense value. 1000. Hint. Return Stores. Just pigo hwnna fe. Ceramic pot. Gallwn nhw. Gwerthu fe? Ie. O, sa'n cofio beth mae'r store. Mae'n meddwl rwy'n lan fyna. Mae'n dweud return, ti ddim wedi bod yna. No, bydd dad fi'n gwybod, where's the store? Dad? Ti bron yn marw anyway. O, yn byd ti'n cyrraedd? No, we just wedi dweud, rwy'n fi'n lan fyna, look what we're playing. It's like, gods! Oh my god. Dyna un o'r games hoff there ar y week. Oh, there. Oh, Jesus. Ang hobby lang. Yeah, Rwy'n meddwl bod hwnna'n mynd i agor dan ond mae'n wedi... Sut ti'n mynd dros hwnna dde? Fe amseru yw e, achos... Na. Gweld hwnna'n trick. Rwy'n trio defnyddio'r un arall. Dwi'n marw. Dwi'n yr allwedd. Hyn yn y store, ie. Na? Flas. World key. Can you just skip your world now?
Hefyd dim cyn 4 peth sy'n gallu cario. Not sure. Kom dy dad. Ydy. Beth yn digwydd? God! Gosh, yn dy pot. Wait. O ble, fi ddim yn gwybod, ble fi'n cadw hwnna. Yay. Hwnna fel Chewbacca, oh god, jinx. Oh my god, ti eisiau chwarae Super Star Wars? Summons the shopkeeper. Super Star Wars! Oh! Yes, the shopkeeper! Okay, Donna ni. Ti'n hoffi then? Right. Sa'n gwybod beth mae'n rhywbeth on. Mae'n hell. Oh my god, dyna mae fe mor frustrating achos jyst ddim fel thing text, so... Oh ie, ma. Shield, invulnerable, running 5,000. Beth fi'n cael? 6. Oh ie. Ti gyda ti, ia? My power 1. Unlimited power. Different weapon arcs. Like. God, it's must... Rwy'n eisiau fel squash neu rhywbeth. What Right. the Yes, hell? well, It's just ridiculous. I don't know what he meant. We're just quickly in, and I was like, maybe mae'n... Yeah, mae'n gwybod display na mae'n chi fforddio. Weapon arc intense, neu wide. Intense. Emails I can't. Sound on the stream is super low. Jack yn gwylio. Well, be? Swn ni neu'r game? Game neu ni? Dach yma'r game. Mike. Him? Mike. Mae'n lan ar Max fan hyn. Mike. Mae'n lan ar Max fan hyn. Yeah. Beth oedd y game o'n i just wedi dweud dylwn ni chwarae? Superstar Wars. Ie, dyna ni. Mae'n really anodd, ond mae'n bosib. Mae option o chwarae fel Hans, Leia neu Chewbacca. Mae'n eitha syml, ond ie. Diolch yn fawr. Diolch. Ti dal ddim wedi gweithio fe mas? Well, already prynu lots o bethau. Diolch, shopkeep. Hyn. Lightning, oh my god, edrych am hwn. So, we'll have the Guardian. Pwy yw'r Guardian? Dwi'n cael plan rhywbeth wedi bod fel as far as hyn. Na. Na. Well, I'r ail byd? Mae dwi'n wedi bod yn chwarae hyn pryd oedd hi'n bach. Big blwyddyn. Roedd hi'n Roedd hi'n rubbish pryd oedd hi'n deg. Na, fi'n teimlo o'n i'n gwell pan o'n i'n 10. Nawr, fi'n chwarae gyda'r gêm a fel, nes i gorffen hon? Mae'n actually anodd. Be foi fan'na?
A fel six-pack gyda fe ar ei gefn sy'n bach yn stupid. Six-pack like. Ie, os ti'n neud hwnna. Let's mynd troi o gwmpa. Right? Wel, butt cheeks yw un, so ti'n methu cyfri nhw, ond mae fel, definitely fel... What? Be sy'n digwydd? Teleport? Ydy fi? Sydd yn rhaid. Dwi'n gallu destroy it? Yes. Be ti'n meddwl o Home Alone? A game nawr. Mae'n syml, ond mae'n da. Ie, nes i really joio. Dwi'n ddim yn gwybod am hwnna, ond o'n i wedi chwarae cyn y stream Home Alone 1 ar y Super Nintendo. A ie, dyna'r unig game ni actually wedi gorffen game mewn session, mewn un go. So, bydd hwnna'n mynd ymlaen yn y misoedd nesaf. Fireball. Rydyn mae cwbl y Resident Evil a Donkey Kong a Gang Beasts cyn. So, ie. Dwi'n dall. Gyda'n i oen pryd mae'n Ie. Dwi'n mynd golwg i fe. Dwi'n mynd eisiau fwy nhw ar. He has the power! Our skills, yeah. Power of Grayskull. Oh, wonder os mae yna game He-Man ar gyfer Super Nintendo. Beth o ti mae yna? Neu Thundercats neu di falle'n rhy... Thundercats yn rhy... hen. Na, Thundercats yn hen. Ie. Oedd y Thundercats gyntaf yn henach na fi. Thundercats are loose. Na, fi'n gweld y series newydd ar... Na. Na, mae'n really hen. Mae'n un o'n... Ie, mae cymeriadau gyd yn peth, ond nhw jyst wedi mod wneud. Teleport key, so ti'n defnyddio hwnna. O, ti jyst gyda un ar yr ochr? Nes i ddim cymryd unrhyw... Ti'n bywyd ar ôl. Na, un punch nawr y tu mas. Ar ôl y game over yma. Ar ôl am dyna. Wel... Ie. Options yw. Brilliant. Right, sorry. My god, oedd e'n diddorol pan oedd e wedi aros, ond y doi opsiwn dwi'n cynnig, right, yw Aladdin, Disney. Falle dylwn ni gofyn, ond neb yn ymateb, ond beth yw'r hoffech chi? Super Star Wars yw Aladdin, Disney. Falle dylwn ni gofyn, ond neb yn ymateb. Super Star Wars? Ti'n fan o Star Wars, i ti? Yeah. Big fan. Okay, well, falle chi'n siarad am references o stuff. Ond am y Last Jedi, paid gweld hwnna, mae'n... Mae lot o fel ffas mawr am yr un newydd, os e? Ie, fydd yr un newydd dros Nadolig. Star Wars Story, Solo. Ie. Dwi'n siŵr na ddim mas eto. Wel, men. Ydy e? Ie. Dwi'n dod mas chydig o... Oh, right. So be ni'n mynd i mynd am Return of the Jedi neu Empire Strikes Back neu just Super Star Wars? Sa'n siŵr. So be ni'n mynd i mynd am Return of the Jedi neu Empire Strikes Back neu... Sorry, we can just try it on. Let's check it out. So be ni'n mynd i mynd am Return of the Jedi neu Empire Strikes Back neu... Sorry, we can just try it on. Check it out. Okay. LucasArts, remember? Lucas Stereo, of course. Dyma ni, ni'n chwarae... Falle gallwn ni newid ar y settings, bod ni'n chwarae Super Star Wars. Dyma ni.
falle gallen ni newid ar y... Yeah. Oh my gosh. Stori eitha random. Mae rieni fi byw ar ffarm, a oedd mam fi mewn mae'n 5 mlynedd oed nawr. Stori eitha random. Oedd ni'n gorfod tynnu un o'r oen allan amser wyno mas. So oedd y dafad yn gorwedd lawr ar y llawr. A oedd e yna, just yn canu hwn. So oedd e'n eitha surreal, really, achos oedd e just yn canu theme tune Star Wars wrth i ni tynnu oen allan o'r dafad. A wedyn, oedd mam yn obsessed gyda fel canu a perfformio yn eisteddfod y studio. O, bydd rhaid i fe wneud hwnna. A wedyn, wnaeth y mam dweud, sa'n credu bod nhw'n gael fi canu Star Wars. Dwi'n fel, o na'n gwych. Dwi'n dychmygu. Yeah. Category lle ni'n gallu canu theme tunes. So, okay. Wow. Mae hwnna'n atgoffa fi fel Capcom style. Ti gyda'r pwyntiau a calonnau'n disgyn. Ie, mae'n debyg i fel yna. Ai! Ti'n gwybod pa beth yw'r Star Wars yw hyn? Ti'n beth, nes i gweld y Star Wars ffilm cyntaf fi rhyw blwyddyn yn ôl. Ie. Achos o'n i jyst ddim wedi gwylio nhw. A ni'n teimlo bach yn confused achos o'n i ddim wedi nhw fel pa'n gwylio, pa tref yn sefyll Ond oedd yn cael ei ffilmio yn dechrau episode 4. Ie. Ond wnaethon nhw'n neud hwnna'n pwrpasol, so, you know, creu rhyw fath o fel dirgel o beth sy'n digwydd. Dwi ddim fel maen nhw'n gyd yn llyfrau neu beth, yfe? Na. Maen nhw'n just yn ffilm, so... Oh, good. Plastic around. O, nhw'n mynd fyny nawr, lle lawr. Afrigaeth. Wow. My god, mae loads o nhw. Ydy o'n weithio mae rhaid jyst symud? Neu maen nhw jyst yn mynd i spawn am beth? Oh. Ti wedi colli bot maint fi. Siarad am Star Wars. Oh my gosh. Handrooms. Cael e? Ni beth wedi gael... Ni beth fel hefyd Star Wars yn Scotland yn hefyd. Na. No. Ti? Na, beth. Fel Home Alone gyda fel weird things. Rhaid yn creu game video, a falle dim ond hyn a hyn o sprites i gyda nhw. Na, fi ddim siŵr. Dyna sy'n mae'n gweithio o gwybod. Na, fi byth wedi gweld. Fi'n hoffi sut mae gwallt yn symud. Yeah. Touch nice. Ddim yn hir byddai marw nawr. Mae'n bom wedi tafna. Classic, ti'n lladd un a mae'n creu rai bach. As if dyna sut mae'n gweithio. Oh, pit monster. So, like it. Oh, is it fi'n ysgo e? Dwi'n gallu. Alright.
Y pobl yn gallu clywed ni. O, bloody. O, gobeithio mae jyst yn mynd i'r pit. No, definitely. Oh, really? Nah, surely not. Oh. Ro'n i'n cael y mic ar y webcam arno dim rhain. O'r dechrau? Yeah, ro'n i'n cael y wrong mic selected and... Ah! Damn it, Windows. Cael y wrong mic selected ar default. Yeah. Flame Windows, yeah. Na, pryd fi'n clywed mewn fan hyn, I was like, hwnna'n sound o fel cheap, distorted mic. Yeah. I was like, that's not the... Hwnna fe mae folks, right? Tut. Ydy hwnna'n wir am... O na, mae ddim yn wir am... Na, roedd hwnna'n... Roedd y pre-recorded and set mic. Don't blame Windows. Yeah, rwy'n blame o Windows. Rwy'n bio Windows. Pwy wedi dweud hwnna? Friend fi. Oh, Right, sut di hwnna sound yw nawr te? Ydy nhw'n gwell? Nawr ni'n actually dynafio 2 mics ni'n cael. Fancy. I'm doing anything just faint amser yn i am y cyn Sweet. hefyd yn set o bod. Paradig minute. Yeah. So oedd e wedi swnio'n rubbish then? O, neb wedi dweud wrth ni. Ni ddim yn gwybod beth oedd e fod i swnio fel. With Slayer John and gallu clywed ni'n ffain. Yeah. Oh dear. Lle rhaid ni un yn ni mynd tu fas i'r safle arall a gwrando arno fe nôl? Yeah, bydd hwnna'n syniad da. So sut o'n nhw'n gallu clywed ni o gwbl? Wel, rwy'n fyna, ond rwy'n a little bit quiet, ond rwy'n soundio fine, ond rwy'n soundio a bit dawel, a bit tinny. Oh, mae ddim diwedd fi then. Oh, god, nhw'n... Mae'n hawdd. Beth os then, ni'n stopio'r stream a dechrau pam... Bydd e, chwarter wedi nawr. Rwy'n fi'n... Yn wir, pryd rwy'n fi'n troi hyn bant, rwy'n fy mic yn mynd bant. Earlier. No. Ond o'n nhw dal yn fflachio, ond just setyn ar hwnna yw e? Ar OBS? Na, gweld hyn. Yeah. Ie, pryd rwy'n fi'n troi hyn bant a siarad, rwy'n hwnna ddim yn symud. O, ni heb di connecto'r webcam, a pryd rwy'n connecto'r webcam, rwy'n probably automatically newid hwnna i default. Damn you, Windows. Damn. So fel arfer, ni'n muto'r webcam. Yeah. Wel, mae webcam yn... Wel. Edrych hwnna. Edrych, mae'n dweud desktop audio, mic/aux, Logitech, Elgato. Ond mae Logitech, mae dim byd yn dod trwy e. Ond oherwydd yn... Os rwy'n mynd mewn i recording devices, rwy'n y microphone ar webcam yn cael set as default, ond rwy'n just wedi set a focus right to default. Right, note self, set up webcam in audio.
Cynthi'n mae Jack wedi dweud bod ni'n cadw fe cwmni pryd fe'n gweithio. Yay! Hey! Nice. Ooh, diolch. Beth di'r controls ar hyn te? I'm just... But... Oh, wow. Just nice. So mae Jack wedi dweud mae swnio'n ffain nawr. Yeah. Loads Diolch, gwell neu just Jack. tim bach well? Loads gwell. Oh. Diolch. Sorry Jack, am a Oh. terrible audio. Mae'n ni dweud ei ASMR. ASMR. Diolch, Jack. Roedd anni mewn. Diolch. Diolch yn dilyn ni. Oh. Right, so... Let's go start. Lawr. Oh. Start. Dyma ni, start. Oh! Oh. Oh my gosh. Beth yn... Oh my god, hyn yn awful. Oh, cofio'r arcade game Star Wars Trench Run? Na. Kind of, oh, mae'n hoff game arcade fi ever. O dde? Yeah. Dwi'n debyg i fe. O na, os fydde gweld pryd mae... Simulator thing. Na, ti'n flyer X-Wing. Oh, right. Mae'n actually blow up a Death Star, so... Okay. Beth fi yn gwneud hynny? Dwi'n gwybod. Seithi. Am fi angen safio rhywun? Pwy? R2? Pwy yw hwnna? O, ti'n mewn Oh, jet yeah. fuel? Mae'n yn Chewbacca, di e? No, mae'n Jawas, Oh, scrappers. Javas, okay. Oh, na, ddim yn fyna. Seithi, falle? Pryd dim bod ni, sef fi. Oh! Oes na. Be? Dwi'n marw. Sa'n siŵr beth oedd fi'n digwydd? Ah! God. Wel, os mae'n unbearable o ran safon, ni gallu just cael gwared o fel YouTube ydyn ni. A mae hwn yn mynd i bod ar Twitch am 14 diwrnod. Ie. Pam mae fe'n flickro? Ti'n gweld ar y webcam ar y chwith? Na, ar fel... Ti'n gweld e? Ar un chwith. O ie. Mae fel yn glitcho, fi'n gwybod pam. Hwna'n dod o'r webcam. Ydy e? Damn you, Lodgy Jack. Dwi'n marw. Ydy fi? Ond dwi ddim di dod... O ie, mae'n dod o'r webcam. Ha. O, mae hwnna'n wrong. So mae pobl yn gwylio ni'n gwylio weld hwnna. Ie. Mae'n gwerth ni roi mewn am mas eto. Dwi eisiau. Achos mae hwnna'n bach o... Mae'n eich yn terrible, ydy e? Sort, ochr technegol ni wedi cael bach o nightmare heddiw. Hyn llef. Yeah, just... Dun, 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 dun. Hwna'n still a... Ie. Mae'n gweithio hefyd. Pwy'n edrych ar? Sa'n siŵr o gwbl. Na. Gavin. Dwi'n just llafio o'r Jawas. Mae Jawas... A nhw'n mynd... Ie, edrych roedd y rif yn mynd lawr, dwi'n meddwl. Gen ti 7 Jawas ar ôl. O, pam yw'r... Cael y bywyd. O, mae'n nhw jyst wedi dod tu ôl ti. Os, achos ti'n gallu mynd ble bynnag. Mae lot o ffas am Mark Hamill os e.
Fel, as ti'n gweud, yn y media stuff. Ydy o? Ie, fi wedi clywed bod e jyst wedi mynd yn fed up neu rhywbeth am fel Star Wars. It's really good. Ti wedi gwasgu start? Oh, yeah. Nice. Oh dear. Oh. Beth oedd enw y game hyn? Super Star Wars. Oh, ga I fynd Java? Bye bye. Ti di ennill? Yeah. Nice. Oh, nôl i'r un o'r reim. Oh, nice. Ah. Oh. Oh, good. Beth yw dy hoff ffilm yna, Star Wars? Empire Strikes Back. Beth yw enw'r things na? Sound people? Jawas. Javas. Ti'n ffynnu achos dim ond yn ddiweddar fi wedi gwylio Star Wars films. Yr unig references o'n i'n gwybod oedd y Royal Family Guy. So chi'n gwybod o'n nhw wedi gwneud yr holl collection. Blue Harvest. Yeah. So, edrych mae fel masg bach Darth... mae di... dyn di. 2 pwynt bonus. Beth ti'n neud? Rhaid ti'n mynd yn y twll fan'na? Like, as in... neidio lan o'r gwaelod. O na, fi yn gwybod beth. Fi jyst mynd lan. O, fi'n mynd siwr. Mae'n annoying o hwnna. O, falle ti'n gallu mynd ar ôl o'n. Ie, ti'n gallu mynd ar ôl o'n. O na! So dweud nawr, os bydd ti'n stopio'r stream a dechrau fe nôl, bydd e fel stream newydd? Ie. Ydyn ni allu gwneud hwnna ar gyfer Ladin? Ie. Ar gyfer hanner awr olaf? Ie. Fi jyst yn meddwl bydd hwnna'n cool, achos bydd popeth, at least wedyn, fel y stream olaf, bydd yn edrych bod popeth yn gweithio, a ddim... Ie. Okay. Don't judge us, people! Bydd ni'n nôl mewn... Never. 30 eiliad. 30 eiliad. Neu y munud. Right. Okay. Bydd ni'n nôl. Diolch am bod yna am y neddgar. Did you know? Do you know?